Az önce adamın birine paket bıraktım. Paketi bıraktıktan sonra adam dedi ki ya rica etsem beni benzinliğe kadar götürüp getirir misin? Götürürüm dedim abi, neden olmasın. Üstümde de paket yoktu zaten. Adamı götürdüm getirdim, taş çatlasın 20 dakika zamanımı aldı yani, götürüp getirmem, alışveriş falan yaptı. Adam çıkardı, bunun karşılığında bana 300 lira para verdi. Helal olsun lan, böyle güzel insanlar hala var ya. Dur şunu... Düşecektik lan motordan az kalsın. Bedavadan 300 lira para kazandık abi. Bu da kısa günün kârı olsun. Helal olsun ya, vallahi billahi böyle güzel insanlara her zaman ihtiyacımız var bizim.